Passa merki. Einn af okkar fínu lagasmiðum er vinur okkar allra hér á sviðinu og flestra hér í salnum, það Valgeir Guðjónsson. Og hann samdi lag í sjónvarpsmynd sem að held ég að Ágúst Guðmundsson hafi leikstýrt og heitir Ást í kjörbúð. Án gríns. Og hann hérna samdi alla músikinni þá og þetta lag naut ég á sínum tíma og talaði við Valla og ég hlúrið þetta lag. Þið þekkið þetta lag, en það er þetta lag. Þetta Valla Guðjóns, gerðu svo vel. Ástin getur burst í svo óteljandi myndum Engin leið að segja hversu eina sama Stundum hún heilug Stundum full af syndum Stundum eins og gimsteinn Eða bara gler Ástin spyr hvorkum stefnestöðu Ástin fæst hvorki kynu sett Hún kallar þú með geði glöð Kastar þínu hjarta Hjarta Ástarinn